Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusdi Syarif. Baiklah penonton semua, saya doakan semua kita mudah-mudahan selalu sehat ya, dan selalu bisa menjaga jarak dengan yang lain, dan selalu menjaga SOP ini, selalu menjaga protokol kesehatan ini. Karena dengan menjaga SOP ini, dengan menjaga protokol kesehatan ini, kita bisa terbebas daripada COVID-19 ini ya. Dan pada kali ini saya akan share satu video kepada kita yang mana saya sangat teruja, saya sangat terharu berkenaan dengan persiapan sekolah ini, iaitunya SMK Bandar Penawar ya. SMK Bandar Penawar ini memperlihatkan kepada kita SOP secara rinci dengan ada penunjukan video, ditunjukkannya video sama kita bagaimana pelajar itu datang ke sekolah, di dalam kelas, di dalam kantin, di tandas dan di bilik-bilik lainnya ya. Yang membuat saya terharunya lagi iaitunya mereka membuatkan sebuah video untuk diberikan kepada ibu bapa atau orang tua supaya nanti pelajar ini faham bagaimana SOP ini dipraktiskan atau dipraktikkan di sekolah. Sebenarnya sekolah lain pun ada juga membuat video ya, tapi saya baru jumpa video ini secara fullnya. Dan di tempat saya mengajar pun di Malaysia ini juga SOP-nya sama. Saya pun pernah membuat video sebelumnya, jadi penonton lihat saja ya pada video-video sebelumnya. Jadi sekarang kita lihat videonya ya. Standar operating prosedur. Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Penawar bersedia menerima pelajar pada 15 Julai 2020. Semua pelajar mesti mematuhi SOP dan mengamalkan norma baru. Elakkan 3S dan amalkan sesak, sempit, sembang, dekat. Di sini pelajar datang gunakan dengan cecair pencuci tangan di pintu pagar sekolah. Ya, guru-guru bersedia semua ya. Di mana-mana yang masuk melalui berbagai pintu kita lihat. Laluan pun sesuai dengan yang disediakan ya. Saringan suhu di blok A atau di kantin. Hanya pelajar yang mempunyai suhu bawah 37.5 darjah Celsius dibenarkan masuk ke kelas. Jika suhu melebihi 37.5 darjah Celsius, pelajar perlu menunggu di zon rehat. Ya, ini sama-sama kita tahu bahawa kalau seseorang itu melebihi suhu badannya melebihi 37,5 atau 37,5 itu disuruh untuk beristirahat atau disuruh cek ke hospital atau klinik ya. Dan kalau di sekolah ini ada tempat untuk menunggu namanya zon rehat, dan nanti mereka akan dibawa ke ruang isolasi. Kita teruskan. Suhu akan diambil sekali lagi. Jika suhu melebihi 37.5 darjah Celsius, pelajar akan ditempatkan di bilik isolasi. Pihak sekolah akan menghubungi ibu bapa pelajar untuk dibawa pulang. Gunakan tangga secara sehalus. Ini laluan ya, laluan di tangga. Laluan pun tadi kita lihat bahawa hanya di tempat yang telah ditentukan ya. Kalau seandainya di sekolah itu laluan atau tangganya itu ada banyak, jadi lalulah di pada tempat yang telah ditentukan. Tidak boleh sama ya, ini tempat lalu masuk, ini tempat lalu keluar. Gunakan laluan masuk sahaja. Duduk di meja yang telah ditanda nama masing-masing. Tak nama masing-masing ya. Dah ada nama masing-masing dekat meja. Ini penjarakan sosial 1 meter. Okey, ini di asrama ya. Pelajar asrama akan bersarapan menggunakan set pinggan masing-masing. Okey, set pinggan masing-masing ya. Ada nama nampaknya. Okey.
atau mungkin bagi nombor tadi ya, kita lihat duduk pun berjarak-jarak. Ini ada tanda pangkah atau X ya, itu tanda tidak boleh duduk ya. Saringan suhu akan dibuat 2 kali sehari. 2 kali sehari. Selepas sarapan dan selepas makan malam. Okey, pagi dengan malam lah tu ya. Ini bagi pajak asrama ya. Ini penunjuk arah kantin. Beratur dan kekalkan jarak ketika membeli makanan. Ya. Makanan akan dibungkus dan pelajar perlu makan di dalam kelas di meja masing-masing. Okey, ini norma baru ya yang tidak pernah kita lalui sebelumnya, karena selama ini makan di kantin. Pelajar tidak dibenarkan berkongsi makanan dan minuman. Ya. Minuman sendiri, makanan sendiri ya. Ini di koperasi. Ada lalung sendiri. Datang pun satu-satu dengan antri ya. Ini bergerak keluar kelas dengan teratur. Peraturan bilik-bilik khas. Bilik khas. Beratur dan kekalkan jarak. Gunakan cecair pencuci tangan. Okey, tempat pun dah berjarak-jarak ya, sudah disediakan, pun ada pangkah kita lihat. Okey, mereka pergi ke tempat dilajukan. Tengok ya, kita tengok ada tempat pangkah, itu tempat yang dilarang namanya. Tak boleh duduk di situ. Kursi pun disediakan sesuai dengan berjarak juga, kita lihat. Ini sebelum keluar basuh tangan lagi ya, ketika keluar dari bilik khas tadi. Bilik khas akan dinyah kuman. Dinyah kuman lagi selepas tadi kelas ya. Ini sekolah sangat bersedia ya. Ini pun gagang pintunya, tombol pintu ya. Tandas secara bergilir mengikut bilangan pas yang disediakan. Dia kembali beratur ya. Dia kembali mundur ke belakang karena pas tidak ada ya. Ini diletakkan lagi pasnya, baru yang lain bisa masuk. Bagus. Cuci tangan sebelum dan selepas masuk ke tandas. Gunakan laluan turun. Okey, tadi laluan masuk, penjarakan sosial. Okey, tadi laluan masuk, sekarang laluan turun pun tak sama ya. Kita lihat terus. Johor. Kelas akan dinyah kuman. Dinyah kuman lagi selepas kelas. Okey, begitulah tadi penonton, kita lihat bahawa persiapan sekolah di Malaysia ini sangat terbaik
dan pun sampai ada yang membuatkan simulasi video, karena sebelum ini yang masuk ada tingkatan 5 ya. Jadi sekolah-sekolah bisa membuat simulasi video untuk pelajar-pelajar yang akan masuk kemudian, karena hari Rabu kemarin itu 15 Juli itu yang masuk sekolah adalah tingkatan 1, 2, 3, 4 dan juga darjah 5, 6. Dan nanti minggu depan itu 22 Juli sekolah rendah darjah 1 hingga darjah 4. Jadi kita lihat sangat terbaiklah SOP yang ada di Malaysia ini, apakah di tempat umum dan juga di sekolah ya. Sekolah pun berusaha memberikan yang terbaik kepada pelajarnya supaya nanti jangan sekolah itu pula menjadi batch COVID-19 atau menjadi kluster terbaru pula. Ini yang perlu kita pegang bersama, ini yang perlu kita perhatikan bersama ya. Karena SOP atau protokol kesihatan ini betul-betul kita harus jaga. Dan tahniah kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Penawar tadi ya. Itu mereka sangat terbaiklah dalam mempersiapkan SOP-nya, dan saya juga yakin pasti di sekolah-sekolah lain pun mempersiapkan hal yang sama, apakah dalam bentuk di persiapan sekolah dan juga dalam bentuk video. Saya rasa ada juga yang membuat video seperti ini, tapi pada kali ini saya tampilkan video daripada SMK Bandar Penawar ini ya. Dan sekali lagi tahniah kepada SMK Bandar Penawar, dan mudah-mudahan kita semua bisa mengikut SOP ini ya. Ingat, COVID-19 virus ini tidak melihat kepada siapa Anda, kepada siapa kita, berapa usia kita, siapa kita dan apa jabatan kita. Tapi COVID-19 ini, virus ini akan menyentuh kita semua tanpa terkecuali. Jadi yang bisa kita lakukan adalah kita jaga kita menjaga kesehatan kita menjaga keselamatan kita. Mudah-mudahan SOP yang ada di Malaysia ini, SOP yang ada di sekolah Malaysia ini bisa menjadi contoh bagi negara kita juga di Indonesia, juga negara-negara lain ya. Dan mudah-mudahan nanti di tempat tinggal kita, di sekolah yang ada di kawasan kita, mudah-mudahan nanti bisa mempraktikkan dan mengamalkan SOP atau protokol kesehatan yang ada ini. Mudah-mudahan kita selalu sehat, dan jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.